Morning ndine Jackie. Nde nkhani ya lero ikutitengera ku USA mzinda wa California. Nde siyayitali kwambiri koma tengani chakumwa tenticheze. Mbo uyu dzina lake ndi St. James David. St. James amakhala ku California ko ananyamata wabwinobwino zomuyendera. Anali pa chibwezi chake chinayamba ali mnyamata ndi mtsikana uyu dzina lake LaDonna. Anayamba ali ku skulu chibwezi chawocho mpaka nayi kukula. Nde mu 1966 LaDonna uja anayamba kuti afuna ukwati, amafuna banja. Pamene St. James samafuna banja, amati yeye nthawi yake yonjoya ikadali pa chimake. Amakonda za magalimoto chani, kumasangalala magalimoto, kukonza magalimoto, kuyendera magalimoto abwino a classic. Nde amaona ngati kuti akathamangira kukwatira zizimusokoneza zofuna zakezo. Koma LaDonna faita analatira akhala zaka zambiri kuyambira ali ana pa chibwezi nkukula. Iye amaona kuti nthawi ya ukwati yakwana, ndi amampanga pressure St. James uja kuti tipanga ukwati, mpaka na St. James anavomera. Ndi chibwezi choti alesa amachidziwa alesa nazolowera zinayi zoti mu mzinda wawo zabwinobwino. Ndi mu 1966 anapanga zoti apange ukwati. Anakonza tsiku la ukwati, anthu kusonkhana ku chalichi, ankwati kutulukira. Koma tsokero St. James sanapite, akuti sanalirede. Ananena kale, anamusiya mkazi kungoyima yekha paguwa kudikirira zinayi zochititsa manyazi. After pamenepo sanapite solo ukapepesa, anaona advert mu news yolemba kuti afuna anthu oti akagwire ntchito mu ship ina yake imazungulira mu ocean. Nde St. James anachita apply, anamutenga, anapita ku nyanja. Ship ija ikuzungulira inapeza kuti inali ndi mafoti ena yake imafunika kukonzedwa. Nde poti yomwe inali pafupi inali ya ku Tanzania. Nde mu 1967 ino ship ija inakayima kutiko ku Tanzania kuti ikonzedwe. Nde fatina akhalako kanthawi St. James uja anapeza kuti pozungulira anadziwana ndi anthu aku Tanzania aja. Anapeza kuti anthu anapita kukasaka zinyama kaya. Nde kumene kuja anapeza kuti anaombera chimpanzee, koma chimpanzee inayonero yankubereka umene mwana. Nde St. James anamva chisoni. Mwana wa chimpanzee iyo anampasa dzina nkamutchula kuti Mogambo. St. James nkuntenga mwana wa chimpanzee uja tizingoti Mogambo. Anamtenga Mogambo uja, Mogambo amamusamala kuti ine ndizimsamala. Nde nthawi yoti adzibwerera inakwana. Koma St. James anakonda kwambiri Mogambo mpaka ananena kuti ine ndimtenga Mogambo tidzirani ndibwerera naye ku America. Mpaka anayesera kupanga apply zilolezo zofunikira mpaka analoledwadi. Anamtenga Mogambo kupita naye ku USA. Anafika ku US kokamuchingamira anangodapo kuti LaDonna wabwera nawo. Ankaona ngati basi kunyanyala plus kumuthawa kukwati kucha maudani. Koma LaDonna anala kunkondabe. Anapeza kuti anthu kumuona wabwera ndi nyani wakeyo kaya nditi chimpanzee. Anthu wabwera ndi chimpanzee basi. Kupeza kuti LaDonna so zinamsangalatsa. Kukambirana kupeza kuti chibweziso chabwerera. Nde ulendo uno anapeza kuti chibwezi chitabwerera anapanga no ukwati. Anavomera anakapanga ukwati nkukhala no banja. Amakhala atatu, St. James, LaDonna ndi Mo. Ndi mosakhalisa anapezeka kuti LaDonna anapeza kuti anali ndi cancer ya mchiberekero. Ndi anamuchotsa chiberekero chicha asanabereke mwanayi. Ndi analokhumudwa kwambiri, ankaona ngati St. James amuthawa chifukwa chonena kuti amuchotsa chiberekero. Koma St. James anati kuti palibe vuto, mwana tili naye kale, mwana wathu ndi Mo. Ndi amamukonda Mo, anali ndi mwana wawo basi, moyo wawo kumakhala kumulera Mo uja ngati mwana wawo. Koma Mo muziwa machimpanzee ndi amphamvu. Mphamvu zomwe zinali ndi Mo zinali mphamvu chimozimozi mphamvu za anthu folo. Koma amamulera ngati mwana wawo, chilichonse amampangira, uluma birthday, keki, chani anazolowera amakhala ku nyumba kuja. Anamupangira keji yake yabwinobwino yomwe amakhala. Kutabwera nzawo uja kaya mkazi ati anamasuzumira mu keji muja. Ndi anamuwuza kuti usayike dzanja mu kejimu. Iye uja nkupeza kuti anayikabe dzanja lija. Mo anapeza kuti anamuluma njala, anamudya chalacho. Ndi nkhani ina akula kuti akuli Mogambo watani wamuluma munthu chala mpaka na ku court chani aja anatani anangolipira ndalama kumulipira munthu uja kuti nkhani isapite kutali. Mpamene no azoyang'anira zinyama chana anayamba nochita question kuti ngati moyo wafika poluma chala cha munthu ali safe kapena tikubweretsa chiopsezo pa anthu amene akukhala mu mzindawo. Ndeno boma linayamba kulimbana nawo. Unena kuti inu Mogambo uyu akuza vulaza anthu tsiku lina. Ndewo aja amamenya nkhodoto amavuta kuti tsiku lina apeza kuti Mogambo uja anathawa kumene anathawirako
apolisi akuyesera kuti amugwire anamuluma kwambiri, polisi wina anamudyaso chalaso ndi anawalanda, anawuza kuti no more. Chaka chomwe Mo anathawa nkukaluma mpolisiyo inali 1998. Nde zinayizo ndina kuti amapanga zankhaza ndipo akuti masajali chani kuchipatala zomwe amafunika mpolisiyo anapeza makosti ake anafika $250,000 chifukwa choti Mo anamuluma. Nde olamulira mzindawo anakwiya, ananoti zizi ayi silifuna anthu athu akhale chiopsezo chifukwa chonena kuti inuyo mwankonda kwambiri nyani iwete. Nde anapeza kuti a Wildlife Way Station anakamutenga nyani uja kaya Mo, anamtenga Mo uja nkukamuyika no kumalo kwina konena kuti ngati kwa wildlife kokhala zinyama, koma anamukonzera bwinobwino keji yake yomwe azikhala. Kunaliso machimpanzee ena kumene kwanati kuli bwino azikhalanso ndi machimpanzee anzake, azikhala ndi zinyama zinzake. Inuyo ngati mufuna muzibwera muzizamuona, koma iwo aja mpaka analisumiraso boma kuti mwatilanda chani, mwatilanda Mo. Boma mpaka linapeza kuti lapereka compensation ya $100,000 komanso inapasa $225,000 kuti agule nyumba kufupi ndi kumalo kumene anamuyika Mo kuja. Nankasa amati ndi mwana wawo, ati mwatitengera mwana wathu mwakamuyika kutali, nde ife sitingamayende kupita kumeneko. Amavuta naye kwa basi Moyo. Atakamuyika kumeneko anasamukaso nawonso. Nde nthawi zonse amanyamuka kupita umakamona mmene anthu amapangira ndi ana awo kuti ayi ukamuona mwana kaya ali ku boarding, iwo ndi mmene amapangira ndi ndani ndi Mo. Chabe iwo amapita nthawi yayitali eti atenga zakudya atani akhala mukeji momwemo basi kumacheza Mo ali pambali. Nde mu 2005 March 2005 inali birthday ya Mo. Mo amakwana zaka 39. Nde St James ndi LaDonna ananyamuka kupita kumene kuja atagulagula zinthu ma present mphatso za Mo kuti iwa kwana zaka 39. Anampangisira chikeki, chi birthday cake chake chani kutengera tizinthu abwino tabumene amapangira nthawi zonse akatani akakondwera birthday. Nde analowa muchani mukeji muja nkukhala naye munalipo khala pena pake bench, nkukhala pamene wachandike keja kumamudulira kumampasa mapisi akeke aja kumadya chani. Andakhala pamene paja kenako anapezeka kuti kaya zinakhala bwanji munthu wina ogwira ntchito konko sanatseke chitseko cha mbali yomwe kunali machimpanzee nacha. Ndi anapeza kuti chimpanzee wina anatani anazabwera pompaja akuti St James anayesera kutenga pisi yakeke kuti ampase, koma chimpanzee ucha anatani anamenya dzanja lija. LaDonna kuzayang'ana kuti atere chimpanzee ucha anangofikira kumuluma chalachi chala cha shuwachi anamuluma ndi kunzula chalacho, kungoluma nkunzula pompo. Ndi anthu oti anali kale mukeji mwachani mwa chimpanzee anapezeka kuti iye ucha kufuula mauna ake ucha nkumugwira LaDonna nkumuyika pansi pa bench kuti chimpanzee chasammenye kwambiri. Ndi atatero chimpanzee cha attention nkupita no kwa St James uja nkwamba kummenya St James uja. Ndi zinali ndi zinthu zamphamvu kwa basi. Mo analipompo anangokhala kumangoyang'anira makolo awo, nanga sitina kuti ndi makolo awo, samati makolo awo akutani akumenyedwa. Tinapeza kuti chimamuluma dzala, kumamuluma kuzula dzalazi, kumamuzula dzala ndi kumammenya, kenako kuzangopezeka kuti kwatulukiranso chimpanzee china chachikulu kwambiri kuzaphatikizana zonse kuyamba kuntani kummenya St James uja. Chimpanzee chachikulucho nkumulowesa chala mudiso la kumanzerere ndikulisololamu taira uko kumuluma mphuno iyi ndikudya. Anamumenya kumuluma nkhopeyi, kumuvulaza ndi maliseche omwe anazulapo anamwayi. LaDonna uja amafuula. Nde anthu ena ogwira ntchito pene chanabwera ndi mfuti yake pistol anatani kumaombera machimpanzee acha, koma pistol inalibe mphamvu kwa tinyama ngati zamphamvu ka zimenezo. Kenako anabwererano kukatenga rifle, mfuti ino yonena kuti ya mphamvu, anayombera chimpanzee wankulu ucha anamupha. Chimpanzee wang'onoyo ndi kungwira mwendo ono St James ucha kwamba uthawa naye kuti akalume eno kwambiri kumbali wakummenya, koma anapeza kuti anamuomberaso chimpanzee wang'ono ucha anamuombera pa mtima. Chimpanzee cha chinafa basi tikuthamanga nawo atani LaDonna ndi St James kupita nawo ku chipatala. Anavulala koopsa. St James anakhala mchipatala miyezi 6, anapanga ma operation 60 kuti abwezerese nkhope yake. Ataonongekeratu basi tikumakhala, koma atapola basi atamanyamukabe nthawi zina kutani kuti kukamuona Mo. Koma siku lina Mo anapeza kuti anathawa. Akuti anathawa sanapezekenso, kusowa kwa Mo kunali komweko, koma anthu anaonongekeratu mene anaonongekera chonchi chifukwa cha chikondi chawo pa Mo akuti mwana wawo. Ngakhale anthu amawuza kuti zinyama
si anthu yayi, zimatembenuka nthawi ina iliyonse koma palibe chimene anatani sanamve, mapeto ake miyoyo yawo inawonongekeratu. Imene ndi nkhani ya mu Gambo. Zikomo kwambiri.